Tsuas kuj nyob peb zos A Nyas na. Hnub no yog vas thib 21, tim 6 hli 2021 na. Hnub no yog vas cas na. ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດ ຕຳ ມາເຊັກຕົວນະ. Kuj lub tsev no na, yawm txiv Xaiv Xwm Vaj na, lub tsev kuj hnyiab tas. Hnyiab tas li. Lub tsheb loj na, lub tsheb tua dej na. Thauj no los tawg tas li thauj no. Tuaj ib na. Tsev neeg no. Tuaj coob kawg, tuaj saib coob kawg. Nyob los ntshe vaj tsis laib yom.